Belaino kha sajaknai nukhung bigrani kothoma, khairok susuni kothoma kasoi phaikha chini mangpli o. Khoroksa umor soksuya rwng remdogo poriwi tongnai mung Kumar Debbarma, buphani mung Sribas Debbarma, bumani mung Mongolokhi Debbarma, nok Jirania amchaio. Tabuk sak hamya wngwi GB sakham nogo kwlaijak. Koktwmao saimankha Kumar Debbarma rwng remdogo poriwi tongmani hostelo tongwi Birchandra Monu rwng nogo. Nukhungni borokni khukdi saimankha Kumar Debbarma sal kisa romwi bohok sajagwi tongmani. Twrwk twrwk bohok sajagwi soi manya wngwi teibo sak hamya wngnani chengkha. Yagulo bo bai baksa porinairok rwng phwrwngnai khobwi Khumbarni ma phasongno koktwma horlaikha. Aboni yagulono GB sakham nogo sak narinani bagwi tubukhe saimankha bohogo holong khawi tongkha. Tabuk nukhungni borokrok rang puisa biyalni bagwi yokya wngwi hasteni lukurokno mokolni mwktwi khiklaiwi chubachu sanhorkha. Khumbar Debbarma tabuk GB sakham nokni ICU ni khotolo kwlaijak. Chubanani bagwi bongni account number wngkha 0468010105417. IFSC code number wngkha PUNB0046820. Sakha, ano Khumbar le thangkha, bawi, bohok sajagwi sakha, abo khe habar ang bono ukhura somoyo amani oro thangkha, khainani hinwi tongmani no. Khe ang habar amano sakha, nukha pamani bai bohok sajagma lengwi thangkha hinwi ang sakha, dor dor phaikha, tarpor ano bagwi se X-ray tini rwphaikha, nogo asingkha ang bukhana ha, nogo tongphano habar gari gora phaikhe, nunu lengwi tongkha, bohok sajagwi, bongni master, bongni warden no sahorya, aro manja se sahoro, nosong sahoro, gori rijak phaini, habar pharijak phaikha, asi sing sakha. Koi din wngkha phaimani norok oro? Oro. GB hospital o? Char din wngkha tini bai khe. Kisa swk da komikha? Tabuk khe tini kisa bohok sama komikha, kisa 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 sai tong tini sawani kwrwi. Ani bepar ang bidi kaisa kaisa khe 3000 rok, 2700 rok, 2500 rok, ani pani thangna 5000. Ani ang dorkar, ani bwsano. Nukhungno koija bong sakhe manang sidi ano kisu ka ang rok ni problem, problem nang tongo. Ang tamo samung khai chanai mano ang borok nang mano. Takhuk bukhuk tok chuba twi rwkha boni bepar jotono jar jar korban ni bagwi jotono somja tongo. Je yak chuksa ang takhuk bukhuk tok chubachu rwkha. Abo khe nukhungno koijago. Ano chubachu kisa saja sana neta rokno mang saja sana. Ano ang khe tamo. ICU room o tonjak. Bo saline bai mamang mama chaya twi manwngya omo hai obosta. Amo doctor rok bo sobono hamna chesta khai tongo nai. Doctor rokno bo koi mano ang. Ang chwraino kaham khai borok naiwi kaham khai rwna rwi manang thu Bhagwan bono bo asirwad rwthu ani chwraino hamrwi mana bagwi. Doctor rokno bo ang koi mano sir rokno hamrwi ani chwraino kaham khai hamrwi mana bagwi.